cyhoeddes i'r gwesti a nes I gweld wedyn o'n i'n trwbl. Naomi Aldwyn-Allsworth fi, dwi'n 29 blwydd oed o Sir Benfro a dwi'n dysgu pobl sut I goroesi yn y gwyllt. Rôl fi yw I gwthio pobl arall mas o comfort zones nhw. Dwi'n teimlo bach fel hypocrite nawr. Dwi'n nawr mor cyfforddus yn byw mewn llefydd fel yna. Dwi wedi bod yn edrych am lle newydd I gwthio fy hun ac Polar yw'r unig lle ar ôl. Dath yr opportunity lan I fi cymryd rhan mewn cwrs I fod yn Polar Exploration Guide. Pa profiad sydd gen ti o bod mewn llefydd oer? Does ddim da fi llwyth o profiadau o bod a byw yn llefydd oer. Oh my gosh, beth yn fi'n neud. Ni ar fin mynd ar yr awyren, barod am y taith sy'n dod. Dwi'n chwysu yn barod, mae rai fi wisgo dillad o'r, ond mae'n weddol dwy yma. Newydd glanio a mae yn o'r. Fi'n dechrau mor gloi o bod efori sy'n arfer da ni 5 awr o'r tren mwyn cyrraedd ffiniau. Ni newydd cyrraedd a oedd bags ni'n barod I ni. Popeth ar hyn o bryd yn mynd rhy dda. Too good to be true? We'll see. Dwi yn curious, dwi yn stubborn iawn ac am antur o hyd. I rhyw 5 munud o ffiniau a mae'r landscape Di newydd dramatically. Mae popeth yn hollol gwyn. Mae'r mynyddoedd yn wych. A mae hwn Di hala fi'n rili gyffroes. Ni 'di cyrraedd. Ar ôl cysgu yn weddol dda neithwr, bwriad ni heddi yw cael kit ni gyd yn gilydd I testio y dillad cywir am y trec ni'n mynd I fod yn wneud. Bach yn nerfus ar gyfer hwnna achos dwi eriod wedi sgïo o rhan cross-country skiing. Na'r unig ffordd I ni trefeili fan hyn a mae hwnna'n rhywbeth newydd I fi. Barod am training day 1. Tywydd yn gorgeous, mae'n wyntog, ond mae'n lyflu. Cool. So mae ni aros lan fan'na. Rhaid ni cerdded, neu sgïo I training. Dyma'r station. Y gorsaf tren. Nath ni cyrraedd. Ynddi dwi eriod I gweld gorsaf tren fel hyn o bran. Ond mae'n wych. Fi wedi bod y skis nawr am cwpl o oriau. Mae popeth yn mynd yn dda. Sa'n moyn siarad rhy gloi, ond ni wedi bod yn mynd lan y rhyw a lawr y rhyw a dwi ddim wedi cwmpo dros y to. Ni'n mynd I fod yn tynnu pulks ein hun. 30 kilos o pwysau bydd yn pulks ni. Mae hwnna'n weddol drwm. Achos ni fydd yn tynnu tents ni, bwyd ni, pob dim. Ni lan yn gynnar bore heddi to. Barod I dechrau. Fi'n teimlo lot fwy hyderus nawr ar ôl cael rhyw 5 awr dwe ar skis. Mae'r tywydd yn amazing unwaith eto. Mae lot o bobl yn camdeall amdano fi, yn enwedig y ffordd dwi'n edrych a'r ffaith bod fi wedi bod I prifysgol I astudio ffasiwn. Dwi'n meddwl maen nhw wedyn yn meddwl, okay, na, dim Naomi ddim yn wneud yn dda yn maes fel hyn, ond dwi'n neud yn iawn ac dwi'n rhoi good competition i'r ddynion yn y maes, dwi'n meddwl. Our playground is empty.
prosiect. Misiwn fi, really, yw i ddangos i ferched ifanc bod yna lle i ni yn y byd hyn, ac mae llwyth o fenywod wedi bod yna o blaen, a bydd llwyth ar ôl fi hefyd. So newydd benni noswaith un yn y tent. Dysgu sy'n rili dda, nes i cwmpo i gysgu cyn 9 o'r gloch, a wedyn godes i am 6, so ges i cws loads well na byswn ni gytre. Ni nawr yn gwginio brecwast. Dyma'r tent, cookie. Oh my gosh, mae'r condensation, ayan. Dyma'r pit of despair. Be sy'n mynd trwy meddwl fi? Wel, mae llwyth o beth yn mynd trwy meddwl fi os fi ar fy hun. O'n i arfer fod yn ofon o hwnna, fod ar fy hun a cael gormod o amser efo fi a jyst meddwl fi. Ond nawr fi'n gweld fel pleser i cael cyfle mewn silence a just fod efo fi fy hun a ddod i nabod fi fy hun, achos dwi'n meddwl bod hwnna yn cyfle sydd ddim yn dod o gwmpas llawer, yn ymwedig mewn bywyd heddi. Steam. Ond, dwi edrych yn blinedig. Ar ôl y wal dwi, oedd hwnna yn horrendous. O'n i mor agos i llyfr, wedys i, na i wyt ti ffeil i llyfr, byddai'n rhaid y can fynd. O'n i'n mynd lan rhyw 10 metr yn tynnu, nid just ar skis, ond yn tynnu pulks ni. A wedyn pob 10 metr neu rhywbeth, o'n i'n syrthio lawr to, cos oedd y mor steep. So, o'n i'n colli rhyw 5 metr pob tro ni'n mynd mlaen. Ath y dynio'n lan yn weddol gloi. So, mae gaid fi, mae fe fel ex-SAS, so mae fe wedi syth lan. Mae fe wedi gwneud hwnna loads. Glad nes i fe. Sa'n mwyn neud y tŵ. Chi'n moyn gweld y view? Cool. Dyma. Cwrs stêm yn dod off sgidiau di. Ni wedi sgio lawr I ice glacier wych ma. Co, mae'n anhygoel. Dwi erioed I gweld rhywbeth fel hyn. Oh, you got your camera? Yeah, I use mine. Co. You crawl up through there. Ni'n mynd I bwriad ni yw I dringo hwn nawr. Cael gweld fel os ni gallu dringo fe. A jyst ni'n mynd I aros mewn rhyw awr, chwarae rownd. Mae cwffl o fel tunnels bach fenco. Dwi nôl yn Finsa. Ar ôl damwain fi 2 dydd nôl I ffyr fi, nath yr adrenalin a'r sioc carw fi fynd, a o'n I wedi pwsio Trwy am 4 kilometr. Dylswn I ddim really wedi wneud na, ond fe nes I, a nathon ni cyrraedd hut. Nath doctor rhoi un edrych ar trod fi a ffyr fi a gweud na, mae damwain ligament a possible fracture I ffyr fi. Mae I chwyddo lan mor fawr. Dwi pallu rhoi pwyser ni o gwbl. Dwi yn drist, dwi wir yn drist. Sy'n byd wath na fel teimlo fel bod fi di ffeili y cwrs ma. Okay. Ond maen nhw wedi gweud na, dwi ddim wedi. Nes i'r training I gyd a nes I mynd I expedition. A nes I, hanner yr expedition, ond
peth gorau fi wneud nawr yw i tynnu fy hun mas rhag wneud fwy o damwain i trod fi. Nath cael y ddamwain ddim codi ofn arna i o gwbl. Yn lle, nath e pwysio fi mwy i moyn wneud Antarctica. Des i mas o hwnna efo mwy o motivation i mynd mas a wneud y to, a wneud y lot yn well. Misiwn nesaf fi yw i mynd i Pegon y De ar fy hun heb cymorth o gwbl. Mae'n mynd i fod yn anodd. Mae'n mynd i fod yn anghyfforddus iawn. Un o'r pethau fwyaf heriol dwi erioed i wneud yn bywyd fi. Bys ni'n gweithio rhywun i just treial. Go out there and do it, achos ti ddim yn gwybod faint o gryf ac y lleog y ti tan bod ti'n rhoi good shot yn ni.